Hey guys, nokni bagwi kaisa special video twi hai tongkha. Hwnkhe twma video hwnkhe ang norokno sajak, ani 500 subscribe wngkha khe nokni bagwi Q&A video tubunai hwnwi. Hwnkhe nokni bagwi tabuk Q&A video twi tongkha. Norokni support mama bai ani 500 subscribe bo wngkha. Hwnkhe o video ni bisingtwi norok je ano comment khaina muchungmani, je norok ano question khaina muchungmani khaidi, ang norokno joto answer rwnai. Hwnkhe ang nokni question porina bagwi bo ready. Hwnkhe norok je ano question khaina muchungmani, amo bo khaidi. And hwnkhe subscribe bo khaidi. Subscribe khaiwi bell icon press khai tondi. Tamni hwnkhe ani kwtal kwtal video phaikha khe norokni oro notification sogwina bagwi. Hwnkhe full support rwdi, je ano support mansuk phano teibo support rwdi. Nokni hamjakma nango. Hwnkhe subscribe khaina rok ta pokdi, like rok rwna ta pokdi. Hwnkhe norok ano je amswk khe support khaiwi norok 500 subscribe kari rwkha. Hwnkhe omo hai kheno norok teibo support, full support khai tongdi ano. Hwnkhe nokni bagwi ang teibo video kaham kaham tubuna bagwi try khainai. Hwnkhe norok chaya khairwi nai tongdi ani video rok, ani vlog rok phaikha hwnkhe support rwdi. Hwnkhe jodi norok ano 1K rok phano karikha ba 1K phano bising kha, nokni bagwi ang kaisa giveaway kaisa tubunai video. Hwnkhe o giveaway buphuru jani tubno ang norokno sanai. Haiphano norok ani video chaya khairwi nai tongdi, buphuru jani phaino khe norok miss rok wng mano. Hwnkhe amsano nokni bagwi video. Hwnkhe next ani vlog phai tongo, norok naisingwi tongdi, norok full support khai tongdi. Hwnkhe jotono no hambai, ano amswk khe support khai tongma bagwi. प्यारी सी मुस्कान और नजरें झुकी और नजरें उठी, हमें क्या।